An gláán ar tógiú me. Ó áit go háit ba bhrá mo hiúil, is dar bard mo léim a bhar an sléif. I long sa mád ba bhór mo húil, is ba bhó mo chrí a lár mo chléif. Mar chus an hiúria a bhí mo chus, mar ar an gach alt is fé, hí an sonas rúm, hálas a bhos, san gláán ar tógiú me. Ba chomailm sa fear ar be, ba chomailm an dawn omlan, mar rich a ní a bhí mo riocht, mar srohan sléive a goil le fáin. Is ní rud ar bis a dawn nach nionan da ma bhaile mo é. Léim an bad goil sís an awn, sa gláán ar tógiú me. Ní aulaí atá ma nis, hí me lú agus tá ma máil, ní le sam ceird a bhris, sé neart a chrí is lú na máil. Ion me mór ans for Memphis, bhór an och, níor seasamh mé. Mo léin, ga mé a ríist óg, sa gláán ar tógiú me. Sin Douglas Jahíde, a gláán ar tógiú me. Sin mar sé, slán go fóil.